Ibá Ar Vision News. Aijja 30 tarík Októbor 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Geille raitta Októboror 29 tarík raitor 11 baze Mongdo uttore Cincong Boli bazaror bazarot oindóri hom az hom bazaror ek dok Aciyan loti duan furi sáñi óigiyoi. Baki ek dok duan oin nifar kucícot bángi nuksan óigiyoi. Októboror 30 taríkor din beinna 2 baze oinore kabu goríbar kamiyab óiye, 4 baze furafuri oin nifai feli faijje. Elektrik saman besede bazaror uttoredde fukor kuna duanottí oin dóijje buli hodúne antas lagadde endilla ar hodúnottí ektorfiya fosone duanot oin dórai diye buli hoi andaica yó foida óiye. Kiyólla buli hoilé edin ektorfiya foson hodúnore farar maincé duanor ikká fakkat di dikké. Lekin laporwair zoriya bazar fuijjé buli Sarafar zimmadar ezzone boyan goijjé. Boli bazarot oin nifade garí nai de etolla Mongdottí oinor garí giyé, lekin foóñsite foóñsite oin nifi giyói. Mongdottí Boli bazarot foóñsite 4 gonthá laiggé. Boli bazar bazarot cótkara 90 wán Rohingya ókkolor duan Mogor duan bicí hom buli Mogor torfottí boyan goijjé. Boli bazaror elakar mazé fulicor fucák findi hámica dahaiti goréde mamela ókkol óat tákede etolla bazaror oinore cádaron namani dórai diyé de oin buli hoi andaica gorá zar. Októboror 29 taríkot manúic ibá óiye de Mongdor uttore Tongyu elaka Sammahara Ward 2 tákito de manúic. Zahid Alom edde Zahid Alomor fua masaito giyé de ere security force Longtinge guli maijjé de. Guli cínat fori yían mazé intekal ói giyói, muruda bafore fuaye loi górot giyói. Baade fulic aiyéne postmortemolla daktorhána nigiyói. Military, fulic edde security force ókkole geille bosór 2012 Junottú lóti cúru gorí hosúri sára Rohingya ókkolore faik mare fán marat asé. Postmortemor baza diyéne jisimottí bout hissá ókkol nelai féliye. Rohingya ókkol mari féli baade ítaralla tijarot boni giyói. Facebookor mazé Borma leká loi nafarot foida ówa fán uskai dede leká ókkol lekéde ítarare nozor rakíballa Borma fora leká zanede soijja zonore Facebookor mazé raikké buli Bormar MIDO torfottí hoiyé. E bosór Indonesia Bali diyar mazé goijjé de Internet Governance Forumor mazé Global Public Policy Director ye MIDO re hoiyé de. Bormattí Facebook estemal gorédde ítarar sáfa ókkolore Facebookor torfottí nozor di rakíbo, zodi nafarot foida óde endilla leká ókkol, lofzó ókkol lekédde lot faile ítarar sáfare bon gorí felaibálla intezam goijjé. Endilla nafarot foida óde lofzó ókkol onegane tuwai farede endilla sistemo lagai raikké. Bormar mazé fozzá tuibálla bicí icca Facebookore estemal goijjé de lot fagiyé. Iín óiye de Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.